האלט מיר די משנה דף פ ו עמוד א', זקן ממרא על פי בית דין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, ווער נאך באקומט חנק? זקן ממרא על פי בית דין, א חכם, א רב, א דיין וואס דינגט זיך מיט די גרויסע בית דין הגדול שבירושלים, באקומט אויך חנק. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי יפלא ממך דבר למשפט, זאגט דער פסוק, דו גייסט נישט וויסן וואס צו טון, וקמת ועלית למקום אשר יבחר ה', זאלסט ארויפגיין צו די גרויסע בית דין אין ירושלים, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, זאגט דער פסוק, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, זאלסט טון whatever זיי הייסן דיך טון. און דער פסוק איז ממשיך, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע, דער מענטש וואס גייט נישט פאלגן וואס דער דיין הייסט דיך, ומת האיש ההוא גייט ער שטארבן, היות די תורה שרייבט נישט וועלכע סארט מיתה ס'גייט זיין, סתם מיתה איז חנק. דא אין די פרשה שטייט דארטן דער חכם האט זיך געדינגען מיט די גרויסע מיט די מיט די בית דין, ס'איז געווען א הלכה וואס מ'האט עוסק געווען אין זיין שטאט און מ'האט נישט געוואוסט וואס צו טון, כי יפלא, it's a shock, קיינער ווייסט נישט וואס די ריכטיגע פסק איז, וואס דארף מען טון? דארף ארויפגיין צו ירושלים און די דיין דארט גייט פסק'נען, what's the give and take, וויאזוי איז צוגעגאנגען, וויאזוי ווערט מען officially א זקן ממרא? זאגט די משנה שלושה בתי דינים היו שם, אין ירושלים אליינס איז געווען דריי supreme courts לאמיר עס רופן, דריי אין ירושלים אליינס איז געווען דריי בתי דינים וואס זיי האבן יעדע ספק בהלכה האבן זיי גע'פסק'נט, אחד יושב על פתח הר הבית, לעבן די מזרח זייט, לעבן די עזרת נשים איז דארט געווען א station פון בית דין. ואחד יושב, איינס איז געזעצן נאך העכער אויפן בארג, על פתח העזרה, ביי די טיר פון די עזרה וואס מ'איז אריבערגעגאנגען פון די עזרת נשים צו די עזרת ישראל. די צוויי בתי דינים זענען געווען פון 23 דיינים. דער העכסטער איז געווען ואחד יושב בלשכת הגזית, וואס איז געווען אריינגעבויט אין די עזרה אליינס, האלב פון די שטוב איז געווען בקודש האלב דערפון איז געווען בחול, דאס הייסט וואו עס איז נישט געווען קודש, מען איז נאר געזעצן אין די חלק וואס איז חול ווייל אין די חלק הקודש האט נאר מלכות בית דוד געמעגט זיצן, אבער עס איז געווען אלעס געבויט פון שטיין, פון וועלכע שטיין? די גזית שטיין, אויף דעם רופט מען עס אן די לשכת הגזית. די גרויסע בית דין וואס איז געזעצן אין די לשכת הגזית איז געווען נישט פון 23 נאר פון 71 דיינים. באין, די זקן און זיין בית דין וואס האבן זיך געדינגען וואס די ריכטיגע פסק איז זענען אנגעקומען לזה שעל פתח בהר הבית, פתח הר הבית ביי די וואס איז געווען ביי די אנהייב די first one וואס מען bump ט אריין אויף די bottom פון די בארג, ואומר דער זקן זאגט דארטן פאר בית דין, כך דרשתי, איך האב אזוי גע'דרש'נט, וכך דרשו חברי, מיין אנדערע דיינים האבן גע'דרש'נט אנדערש ווי איך, כך למדתי, אזוי האב איך געלערנט, וכך למדו חברי, אזוי האבן מיינע חברים די אנדערע דיינים געלערנט. so דרשתי מיינט כ'האב געדרשנט ברבים, למדתי מיינט כ'האב געלערנט מיט מיינע תלמידים. אם שמעו, טאמער די בית דין האט א מסורה פון זייערע רעבעס ווי אזוי מען פסק'נט אויף די הלכות, אמרו להם, זאגט בית דין ווי אזוי זיי האבן מקבל געווען. ואם לאו אויב זיי האבן נישט קיין קבלה, באין להם לאותן שעל פתח העזרה, קומען זיי, they go up one level אין די supreme chain, און זיי גייען צו די העכערע בית דין, ואומר, דער זקן זאגט נאכאמאל, כך דרשתי וכך דרשו חברי, אזוי האב איך געדרש'ט, אזוי האבן מיינע חברים געדרש'נט, כך למדתי וכך למדו חברי, אזוי האב איך פארגעלערנט און אזוי האבן מיינע חברים פארגעלערנט, אם שמעו, טאמער זיי האבן באקומען א קבלה פון זייערע רעבעס, איז אלו ואלו, סיי די זקן סיי די וואס דינגען זיך אויף מיט אים, סיי די אנדערע בתי דינים וואס האבן נישט געוואוסט פריער וואס צו ענטפערן, האבן געהערט יעצט, so שמעו, טאמער זיי אם שמעו, אומרים להם, זאגן זיי איבער וואס זיי האבן מקבל געווען פון זייערע רעבעס. ואם לאו, אויב זיי ווייסן אויך נישט וואס צו טון, איז אלו ואלו, סיי די זקן סיי די וואס דינגען זיך אויף אים, סיי די צוויי בתי דינים וואס האבן נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, באים לבית דין הגדול, קומען צו די גרויסע בית דין, די supreme court, שבלשכת הגזית שממנו יוצא תורה לכל ישראל, פון דארט קומט ארויס די final פסקים פאר גאנץ כלל ישראל און יעדע איינער איז מחיוב צו טון אזוי ווי זיי פסק'נען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, זאלסט טון whatever זיי זאגן דיך צו טון, sorry פארלוירן די פלאץ, מן המקום ההיא אשר יבחר השם, און זיי גייען מכריע זיין און קובע זיין די הלכה אזוי ווי ס'איז. חזר לעירו, אבער ער גייט צוריק צו זיין שטאט, דער דיין. שנה ולימד כדרך שהיה לומד, און ער פאלגט נישט וואס זיי האבן געזאגט, ער לערנט ווייטער אזוי ווי ער האט געווען צוגעוואוינט צו טון פארקערטע פסק פון די גרויסע בית דין, so ער פסק'נט נישט אזוי ווי זיי האבן געהייסן, פטור איז ער פטור פון פטור פון מיתה. אבער ואם הורה לעשות. דאס הייסט די ערשטע חלק איז געווען ער איז צוריק געגאנגען, ער האט סך הכל געלערנט מיט די עולם ווי אזוי ער האט ווייטער געלערנט פארדעם, פטור גייט אים נישט הרג'נען, אבער ואם הורה לעשות, טאמער האט ער גע'פסק'נט הלכה למעשה נישט אזוי ווי די בית דין הגדול, דאמאלס חייב איז ער מיתה, חייב מיתה אזוי ווי א זקן ממרא. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק והאיש אשר יעשה בזדון, אז איינער חייב עד שיורה לעשות סתם פאר לערנען פשט אנדערש ווי די גרויסע בית דין, און האט נישטא קיין חיוב מיתה, נאר טאמער ער פסק'נט אנדערש ווי די דיין, די הלכה למעשה, דעמאלס איז ער מחיוב מיתה. now דאס נאך זאכן וואס eliminate ן די status פון זיך דינגען מיט די בית דין הגדול צו הייסן אז מען איז נישט קיין זקן ממרא. ס'זאל תלמיד, איינער וואס איז נאכנישט קיין official דיין. און די מפרשים לערנען אז רשי לערנט אזוי אז ער איז נאכנישט קיין 40 יאר. So איינער וואס איז נאכנישט קיין 40 יאר אלט איז בחזקת אז ער איז נישט קיין בקי אין דיני תורה, און ממילא טאר ער נישט פסק'נען הלכה למעשה. טאמער האט ער יא געפסק'נט, האט ער א דין אזוי ווי א רשע, א שוטה, א big shot, אבער נישט אז זאל הייסן א זקן ממרא. דער רמב ם גראדע לערנט אז ניין, ס'דארף זיין 40 יאר פון לערנען תורה, נישט 40 יאר אלט, נאר 40 years פון פסק'נען, פון לערנען תורה, דאס הייסט א real תלמיד חכם, און פארדעם גייט מען נישט ווערן געהארגעט. ס'זאל תלמיד וואס איז נישט 40 יאר אלט, whichever way you're gonna learn, שהורה וואס איז צוריקגעגאנגען צו די שטאט און געפסק'נט אזוי ווי פריער לעשות איז אויך פטור, ווייל ער איז נישט קיין זקן ממרא, נאר א מומחה קען האבן די דין פון א זקן ממרא. קומט נמצא קומט אויס אז חומרו, די חומרא אז דער תלמיד קען נאך נישט פסק'נען ביז ער גייט זיין 40 יאר אלט, לאמיר גיין מיט מהלך פון רשי, קילוי גייט אים ראטעווען, גייט אים גרינגער מאכן, און ממילא גייט ער נישט זיין חייב מיתה. ווייל ווען ער וואלט יא געווען ראוי צו פסק'נען, דאמאלס וואלט ער שוין געהארגעט געווארן אויף די פסק וואס ער האט געפסק'נט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, פ ו עמוד ב, פ ז עמוד א', כי יפול ממך דבר, עס וועט דיך פארלוירן ווערן עפעס, וועסט נישט וויסן וואס צו טון, רעדט מען וועגן במופלא שבבית דין הכתוב מדבר, מען רעדט וועגן א מומחה, א בקי, א official legal rabbi. Now, די ברייתא מיינט נישט צו זאגן אז ס'איז נישטא קיין דין זקן נאר ביי א דיין וואס זיצט actually אין בית דין, דאס מיינט איינער וואס איז ראוי צו פסק'נען איז שוין גענוג. מה שאין כן א תלמיד וואס איז נאכנישט אנגעקומען להוראה, ער האט נישט די דין זקן ממרא, מען דארף זיין certified און ראוי צו פסק'נען אזוי ווי א גרויסער דיין. גייט מען דרש'נען די פסוקים. ממך מיינט זה יועץ, דאס איז א יועץ וואס איז בקי אין עיבור השנה, ער ווייסט די סוד און ווי אזוי די מהלך, און איינער וואס דינגט זיך מיט דיע זאכן איז ראוי געהארגעט צו ווערן. וכן אזוי אויך די ווארט ממך וואס שטייט דארטן לעבן די יועץ, הוא אומר ממך יצא חושב על השם ראה יועץ בליעל, זעסטו אז ס'גייט ארויף אויף א יועץ, מ'רעדט וועגן די חדשים. דבר זו הלכה למשה מסיני אז אפילו אויב ער האט זיך געדינגען מיט דעם איז ער אויך גייט ער אויך געהארגעט ווערן, די ווארט דבר איז א לשון דיבור, הלכה למשה מסיני איז א זאך וואס מען האט נאר איש מפי איש, דור מפי דור, נישט אז ס'איז אראפגעשריבן, so ס'איז א דבר, ס'איז א זאך. למשפט זה הדין, דין איז אזוי ווי א גזירה שווה, ער דינגט זיך אויף א גזירה שווה קען ער אויך געהארגעט ווערן. בין דם לדם איז בין דם נידה לדם לידה אדער דם זיבה. בין דין לדין, דאס איז בין דיני נפשות און דיני ממונות, דיני מכות, די גמרא גייט מסביר זיין בפרטיות each and every one of them, בין נגע לנגע, בין נגעי אדם, צו נגעי בתים, צו נגעי בגדים. דברי אלו החרמים והערכין והקדשות, זאכן וואס זענען חל דורך דיבור, אפילו אויף דעם קען א זקן אויך געהארגעט ווערן. ריבות זו השקאת סוטה, ווען מ'טרינקט אן א סוטה מיט די וואסער וואס קען מאכן פלאצן, ועריפת עגלה, ווען די זקנים הרג'נען די בהמה דורך אפהאקן די קאפ, וטהרת מצורע, און ווען מ'איז מטהר א מצורע. ביי די אלע קומט אויס דורך זיך שלאגן, ס'איז אלץ ריבות פון זיך קריגעריי. די סוטה קומט דורך דעם וואס דא א fight צווישן די מאן און די פרוי טאמער זי האט געזינדיגט אדער נישט. די עריפת העגלה האט איינער געהארגעט, דאס מיינט ער האט זיך געקריגט. אזוי אויך די מצורע קומט אויך וועגן די נגעים קומען וועגן מען קריגט זיך דורך לשון הרע, ממילא איז עס אלץ מרומז אין די דברי ריבות בשעריך. בשעריך זו לקט שכחה ופאה, די פסוק זאגט ואכלו בשעריך, אפילו ביי די הלכות איז אויך דא די דין פון א זקן ממרא. יעצט גייט די גמרא צוברעקלען די פסוק, וקמת ועלית למקום אשר יבחר ה', וקמת מיינט אז ביז יעצט זענען זיי געזעצן, די דיינים האבן זיך געדינגען מיט די זקן, זיי זיצן אבער אין זייער שטאט דארטן קובע צו זיין די דין, און פון דא זעט מען אז זיי זענען אויך, די גאנצע בית דין זענען מחיוב אויפצושטיין מבית דין פון וואו זיי זענען געווען און גיין מיט די זקן צו די לשכת סנהדרין. רבי יענקל מילער האט געפרעגט א זייער א שטארקע קשיא. ס'איז דאך דא א כלל אז סתם משנה, א סתם משנה קען מען זיך נישט דינגען, די הלכה איז אזוי ווי א סתם משנה. און ס'איז דא א סתם משנה, אל תרבה שיחה עם האשה. און די משנה לייגט צו ואפילו באשתו אמרו זאל מען אויך נישט מרבה זיין צופיל. און ס'איז ידוע די הלכה אזוי ווי א סתם משנה, אויב אזוי פארוואס זעט מען אז מענטשן זענען נישט מקפיד אויף דעם? זאגט ער די reason אויף דעם איז ווייל ווען מ'רעדט מיט א פרוי איז עס סתם ואחר כך מחלוקת. און דא זאגט מען אזוי, מ'זאגט דא ס'איז דברי ריבות, מ'שלאגט זיך, און ביי דעם איז נישט די הלכה אזוי ווי א סתם משנה. ועלית מלמד שבית המקדש דארף ארויפגיין צו אים, right? איז גבוה מארץ ישראל, ס'איז העכער ווי די אנדערע שטעט פון ארץ ישראל, וארץ ישראל גבוה מכל הארצות, און ארץ ישראל איז העכער פון אלע אנדערע לענדער. דארף אסאך פרעגן ווייל במציאות אז מ'קוקט אויף די actual map, אויף די actual details פון ארץ ישראל, און אזוי אויך די מקום המקדש, זעהט מען ס'דא סאך העכערע פלעצער. אסאך קדמונים האבן שוין געפרעגט די קשיא, ס'דא אסאך תירוצים אויף דעם, so פארוואס זאגט מען אז ארץ ישראל איז די העכסטע פלאץ, די העכסטע לאנד, און די בית המקדש איז די העכסטע פלאץ אין ארץ ישראל? So ס'דא וואס ווילן מסביר זיין, since די וועלט איז א באל, און ארץ ישראל און די בית המקדש איז די center of the universe מצד קדושה, אדער ווייל פון דארט האט מען באשאפן די וועלט, אויב אזוי איז that considered אזוי ווי די שפיץ פון די ball, די center point, ממילא anybody וואס קומט פון anywhere else צו די פלעצער איז אזוי ווי א לשון עליה, ער קומט ארויף. So based אויף דעם איז די ענין פון הויכקייט פון ארץ ישראל און די בית המקדש איז נישט א מציאות'דיגע זאך, נאר אין די אויגן פון חזל איז considered די highest און חשוב'סטע פלאץ. אנדערע ווילן זאגן אז מ'מיינט נישט לגבי אלע אנדערע לענדער נאר מ'רעדט פון יענע גאנצע געגנט, פון יענע area איז ארץ ישראל די העכסטע פלאץ, פון די לענדער וואס נעמען ארום און ארום ארץ ישראל איז ארץ ישראל די העכסטע. אלא מקום מלמד שהמקום גורם, די special פלאץ ווי די בית דין הגדול זיצט, דאס איז דאס מאכט די חיוב פון א זקן ממרא, אבער אויב די סנהדרין נישט געווען for some reason זענען זיי נישט געזעצן דארטן, דעמאלסט איז נישטא די דין פון די זקן ממרא. זאגט די גמרא בשלמא בית המקדש גבוה מארץ ישראל דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ועלית דו זאלסט ארויפגיין זעסטו אז מ'דארף מאכן עליה מיינט אז ס'איז העכער. אלא ארץ ישראל גבוה מכל הארצות אז ארץ ישראל איז העכער פון די אנדערע לענדער מנא ליה וויאזוי זעט מען דאס נישטא קיין ראיה אויף דעם? זאגט די גמרא איך האב א צווייטע פסוק אויף דעם דכתיב ווייל שטייט אין פסוק לכן הנה ימים באים נאום השם ולא יאמרו עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה וממכל הארצות אשר הנחתם שם וישבו על אדמתם. היות די פסוק נוצט א לשון פון העלו, א לשון פון עליה, פון אלע לענדער צו קומען צו ארץ ישראל, זעהט מען אז ארץ ישראל איז העכער פון אלע אנדערע לענדער. יעצט גייען מיר האבן א ברייתא וואס גייט צוברעכן each מחלוקת וואס וועגן דעם גייט דער זקן ממרא געהרג'עט ווערן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. זקן ממרא איז אינו חייב אלא על דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. נאר טאמער ער דינגט זיך מיט די גרויסע בית דין מיט א שאלה וואס במזיד איז דא א חיוב כרת און בשוגג איז דא א חיוב קרבן חטאת, דברי ר' מאיר. רבי יהודה אומר, על דבר שעיקרו מדברי תורה, אפילו אויב די עיקר דין איז מדברי תורה, פירושו מדברי סופרים, in other words, די עיקר דין זעסטו פון די תורה שבכתב, די פרטים האבן די חכמים שוין מסביר געווען דורך א קבלה פון די רביס מדור דור, און דער חכם קומט און ער דינגט זיך אויף די פשט, קען ער אויך געהארגעט ווערן. רבי שמעון אומר אפילו דקדוק אחד סתם עפעס א דרש מן התורה מיט די דקדוקי סופרים וואס מ'האט געדרש'ט מיט די י ג מידות שהתורה נדרשת בהן איז שוין א וועג וויאזוי מ'קען מחי' ווערן. So האבן מיר א three way מחלוקת, ר' מאיר האלט דווקא א זאך וואס איז זדונו כרת ושגגתו חטאת, רבי יהודה האלט אפילו א דבר שעיקרו מדברי תורה אבער די חכמים האבן צוגעלייגט די פרטים דערפון קען מען אויך געהארגעט ווערן, רבי שמעון האלט אפילו א דקות'דיגע דקדוק פון דברי סופרים קען מען אויך געהארגעט ווערן. So מאי טעמא דרבי מאיר אז ער לערנט ארויס דווקא די most חומרה'דיגע אז דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, ווייל כתיב הכא שטייט לגבי די זקן ממרא כי יפלא ממך דבר למשפט, כתיב התם שטייט לגבי די קרבן חטאת וואס די סנהדרין דארף ברענגען ווען רוב ציבור האט געטון א wrong פסק based אויף זייערע הלכה, ונעלם דבר מעיני הקהל, מה להלן אזוי ווי ביי די פר העלם דבר איז דבר שחייב על זדונו כרת ועל שגגתו חטאת, וועגן דעם רעדט די פסוק דארט און דעמאלטס דארף מען ברענגען די special קרבן, אף כאן אזוי אויך ביי די זקן ממרא רעדט מען פון דבר שחייב על זדונו כרת ועל שגגתו חטאת. רבי יהודה לערנט ארויס זיין שיטה פון די פסוק וואס שטייט על פי התורה אשר יורוך, עד די עיקר תורה ויורוך, so די עיקר זאל טאקע זיין די תורה, און די חכמים האבן צוגעלייגט א פשט, דאס איז די יורוך וואס די חכמים האבן explained. פון רבי שמעון לערנט ארויס זיין פסק, אשר יגידו לך מן המקום ההוא, אפילו כל די, no matter what it is, אפילו א קליינע דקדוק מדקדוקי סופרים, א קליינע דרש, whatever it should be, די גאנצע זאך איז נאר מדברי סופרים, איז אויך גענוג צו ווערן געהארגעט אויף דעם. אמר ליה רב הונא בר חיננא לרבא, תרגמה לי להא דמתניתא אליבא דר' מאיר, זיי מיר מפרש די following ברייתא based אויף די פסק פון ר' מאיר אז א זקן ממרא איז נאר חייב מיתה דווקא אויף א זאך וואס איז דא א מחלוקת אויף א דין וואס במזיד איז דא א כרת און בשוגג איז דא א חטאת. ווי אזוי איז שייך א דין כרת ביי די following הלכות? אמר ליה רבא לרב פפא האט רבא זיך אויסגעדרייט צו זיין תלמיד רב פפא, פוק תרגמה ליה זיי אזוי גוט זיי מפרש די ברייתא צו רב הונא בר חיננא ער זאל עס פארשטיין ווי איז דא די איסור כרת ביי די אלע זאכן. So רב פפא גייט נעמען each and every שאלה און ער גייט ווייזן ווי אזוי ס'איז applicable א דין כרת. די פסוק זאגט כי יפלא ממך במופלא שבבית דין הכתוב מדבר. יפלא מיינט די significant, די חשוב'סטע, דער וואס שיינט אנדערש פון אלע אנדערע, איז different ווי די אנדערע, דאס מיינט די חשוב'סטע פון בית דין. ממך זה יועץ שיודע לעבר שנים ולקבוע חדשים, ער ווייסט צו באשטימען חדשים, צו מעבר זיין די יאהר, דאס איז א מחלוקת צווישן די זקן מיט די סנהדרין, כדתנן אזוי מ'האט געלערנט אין א משנה מסכת עדיות. הן, רבי יהושע און רבי פפייס, העידו שמעברים את השנה כל אדר, גאנץ חודש אדר קען מען מעבר זיין די יאהר, אפילו פאר פורים האט מען נישט מחליט געווען מ'גייט מעבר זיין די יאהר, און ס'איז מ'האט שוין געליינט די מגילה so ס'איז ממש מעניינא דיומא, מ'האט שוין געליינט די מגילה און נאכדעם for some reason האט בית דין איינגעזעהן uh oh something came up, מ'דארף מעבר זיין די יאהר. קען מען עס נאך אלץ טון. So רבי יהושע און רבי פפייס האבן עדות געזאגט שהיו אומרים, די אנדערע חכמים האבן געפלעגט זאגן, מען קען נאר מעבר זיין עד הפורים, דווקא ביז פורים. די reason פארוואס מען קריגט זיך מיט דעם איז, ווייל אין ראש השנה דף ז' עמוד א' שטייט אז עיבור שנה נאך פורים קען צוברענגען צו א געוואלדיגע מכשול. היות נאך פורים האט מען שוין אנגעהויבן דרש'נען די הלכות הפסח, ווייל שואלים ודורשים למד יום קודם החג which is פורים, און די עולם גייט שוין הערן אה מען איז שוין busy מיט פסח, so קען זיין זיי גייען נישט מקבל זיין די ווערטער פון די שלוחים וואס קומען אן אה מען דארף מעבר זיין די יאהר was suspended פאר נאך א חודש, זיי גייען ווייטער טוהן זייער פסח אזוי ווי מען האט געמיינט לכתחילה, קומט אויס אין די real פסח גייען זיי עסן חמץ, קומט אויס א איסור כרת. So א זקן וואס דינגט זיך מיט די גרויסע בית דין, אין די מחלוקת פון רבי יהושע און רבי פפייס מיט די חכמים איז חייב מיתה לויט רבי מאיר, ווייל דאס קען צוברענגען א איסור כרת ממה נפשך. דאי להאי גיסא, ווייל אויב דער זקן גייט פסק'נען אזוי ווי די צד פון די מחלוקת, למשל אז די סנהדרין האט געזאגט מען דארף מעבר זיין נאך פורים אזוי ווי רבי יהושע און רבי פפייס, און דער זקן זאגט אז דער יאר איז נישט מעובר, דאמאלס קא שרי חמץ בפסח, גייט גייט אויסקומען גייט עסן חמץ אין פסח, וואס איז די עונש אויף דעם איז כרת, ווייל די עכטע פסח האט חל געווען לויט די גרויסע בית דין א חודש נאך די פסח פון די חשבון פון די חכם. ואי להאי גיסא, אויב דער זקן גייט פסק'נען אזוי ווי די אנדערע צד אז די בית דין הגדול האט געזאגט מען גייט נישט מעבר זיין נאך פורים, דער זקן זאגט מען גייט יא מעבר זיין, איז אויכעט קא שרי חמץ בפסח און די real פסח גייט ער מתיר זיין חמץ, ממילא האסטו א איסור כרת based אויף די סנהדרין. So אונז זעמיר געווען יעצט אין ארץ ישראל ברוך השם, האבן מיר געזען א אינטערסאנטע שאלה, די רמ"א אין הלכות פורים ברענגט אז פאר די סעודה פון פורים בייטאג זאל מען זיך אוועקזעצן לערנען אביסל הלכות פסח אלס למד יום קודם החג. די שאלה גייט זיין וואס וועט זיין אין אזא יאר, די בני ירושלים עסן זייער סעודת פורים זונטאג, ס'איז שוין really ט"ז אין חודש, ווען הייבן זיי אן צו לערנען? צי פאר די סעודה זונטאג ווייל דאס איז די קביעות'דיגע צייט ווען מען זאל עס טון, אויב זאל מען עס טון די יאר אויכעט, אדער קען זיין מען זאל עס טון די טאג פאר דעם שבת ט"ו, ווייל למעשה דעמאלסט איז למד יום קודם החג. אינטערעסאנטע שאלה. נאר אינטערעסאנט איז אז די נעקסטע מאל וואס ס'גייט זיין אזא סארט פורים המשולש איז אין גאנצע 20 יאר, אין שנת תת"ה. So פאר נאך 20 יאר it's not applicable. אבער אונז האבן געהערט צוויי אינטערעסאנטע שאלות מענין לענין. Number one, וואס וועט זיין אויב די בעל קורא אין ירושלים האט געליינט די מגילה, ער האט יוצא געווען, מוציא געווען די גאנצע עולם מיט די מצוה פרייטאג פאר שבת, אדער שבת אליינס, פאר שבת לאמיר זאגן, איז ער געשטארבן פלוצלינג. קומט אויס אז די גאנצע ציבור קען זיין האט נישט יוצא געווען די חוב פון ליינען די מגילה. די reason אויף דעם איז ווייל really די עצם חיוב מגילה אין ירושלים איז די זמן אין שבת. נאר וואס דען, מ'האט עס מדחה געווען צו פרייטאג וועגן א חשש מ'זאל נישט טראגן די מגילה ד' אמות. אויב אזוי, איינער וואס האט נישט קיין בר חיובא אין שבת, איינער וואס איז נישט מחיוב אין שבת, קען נישט מוציא זיין די אנדערע פרייטאג. פארוואס? ווייל היות ער איז געשטארבן איז ער פטור מן המצוות. So שבת איז ער פטור מן המצוות. קומט אויס פרייטאג האט ער נישט געקענט מוציא זיין די אנדערע, האט ער יוצא געווען אדער נישט? נאך א שאלה וועט זיין, איינער וואס ווערט בר מצוה אין שבת אליינס, קומט אויס פרייטאג איז ער נאכנישט געווען קיין בר חיובא, וואס האט געהערט פרייטאג די מגילה האט ער נאכנישט יוצא געווען ווייל ער איז דעמאלטס נאכנישט געווען מחיוב. אויב אזוי וואס זאל ער טון יעצט שבת וועגן ליינען די מגילה? So ס'דא גאר א פלא'דיגע פסק פון רבי יוסף חיים זאנענפעלד ביי אזא סארט מעשה, ער האט אים געהייסן אז דער בחור אליינס זאל ליינען די מגילה שבת פאר זיך אינדערהיים שטילערהייט, אבער להלכה דאכט זיך מיר מיין איך אז מען פסק'נט נישט אזוי אזוי ווי רבי יוסף חיים. רב פפא זיך ווייטער פשט אין די ברייתא דבר זה הלכה למשה מסיני. וועלכע הלכה are we referring to? זה הלכות אחד עשר, די 11'טע טעג, די 11 טעג פון ימי זיבה, וואס איז הלכה למשה מסיני. די איתמר'ס האבן געלערנט א מחלוקת אמוראים, עשירי, די 11'טע, די 10'טע טאג פון די ימי זיבה, רבי יוחנן אמר עשירי כתשיעי אז ס'האט א דין אזוי ווי די ניינטע טאג, רבי שמעון בן לקיש אמר עשירי כאחד עשר אז ס'האט א דין אזוי ווי די 11'טע טאג. So לאמיר צונעמען א קורצע הקדמה אויף אידיש און נאכדעם וועט מען אלעס פארשטיין. מדין תורה איז דא צוויי סארט דם, צוויי סארט הלכות ביי א פרוי. ס'איז דא דיני נידה, ס'איז דא דיני זיבה. די דם וואס קומט ארויס פון די גוף פון די פרוי בעצם איז נישט דא קיין נפקא מינה צווישן דיני זיבה אדער דיני נידה. די חילוק איז ווען גייט זי זען די בלוט אין די סדר פון אירע וסתות. So א פרוי וואס זעט די original ראיה הייסט דם נידה. זי בלייבט א נידה מן התורה ביז זי גייט stop ן צו זען, לכל הפחות ז' טעג. So אפילו זי גייט זען גאנצע זיבן טעג, און די אכטע טאג האט זי גארנישט געזען, איז עס געענדיגט, ס'האט זיך געענדיגט די ימי נידה. טאמער די זיבעטע טאג, נאך די זיבעטע טאג, דאס הייסט די אכטע טאג גייט זי זען ווייטער, איז דא הלכה למשה מסיני אז די נעקסטע 11 טעג אויב זי גייט זען דם, הייסט זי א זבה, ס'הייסט דם זיבה. So אויב זי גייט זען איין טאג אדער צוויי טעג איז גענוג זי זאל ווארטן איין ריינע טאג, דאס הייסט השומרת יום כנגד יום, און טאמער זי העט זען דריי טעג דארף זי א גאנצע וואך, זיבן טעג, שבעה נקיים, זיך צו קענען מטהר זיין, און דעמאלטס דארף זי אויך ברענגען א קרבן. טאמער ס'איז אדורך אלע 11 טעג אן זען קיין שום בלוט, איז די 12'טע טאג, אויב זי גייט זען, הייבט זיך אן א נייע חשבון, די ימי נידה פון פריש, ווייל די 12'טע טאג איז שוין זיכער זיכער א נייע נייע חשבון. טאמער האט זי געזען די 11'טע טאג, so היות מארגן איז שוין נישט פון די ימי זיבה, איז לכולי עלמא, דארף מען נישט ווארטן נאך א ריינע טאג. די next ע טאג, דאס הייסט די 12'טע טאג, קען מען זיך שוין טובל'ן און זהו, it's over, the cycle is closed. טאמער האט זי געזען די 9'טע טאג, איז לכולי עלמא איז דא די דין שומרת יום כנגד יום, ווייל ס'איז נאך אלץ שייך זי זאל ווערן א זבה גדולה. ס'איז שייך זי זאל זען די 9'טע טאג וואס זי האט יעצט געזען, plus 10, plus 11 איז דריי טעג. אויב זי זעט די 10'טע טאג, דא איז די מחלוקת. ס'איז שייך זי זאל נאך זיין א שומרת יום כנגד יום, אבער זי גייט שוין נישט ווערן קיין זבה גדולה. זי קען נישט ווערן קיין זבה גדולה, ווייל די דריטע טאג איז שוין די 12'טע טאג, איז שוין די נייע חשבון, איז דאס די מחלוקת. רבי יוחנן זאגט עשירי כתשיעי, מען קען יא זיין א שומרת יום כנגד יום. רבי שמעון בן לקיש זאגט עשירי כאחד עשר, ממילא there's no point. און די גמרא איז מסביר. רבי יוחנן אמר עשירי כתשיעי, מה תשיעי, אזוי ווי די 9'טע טאג, בעי שימור, דארף מען נאך האבן א שומרת יום כנגד יום, זי איז נאך נישט מותר צו איר מאן, נאר די נאכט נאך די עשירי. אף עשירי, אזוי אויך ווען זי האט געזען די 10'טע טאג, בעי שימור, דארף מען ווארטן נאך א טאג זיך מטהר צו זיין, איז נאר מותר די following day נאך די 11'טע טאג. ריש לקיש אמר, ריש לקיש האלט עשירי כאחד עשר, in other words, מה אחד עשר, אזוי ווי די 11'טע טאג אליינס, לא בעי, דארף מען נישט האבן שימור, דארף מען נישט האבן א שומרת יום כנגד יום, נאר די next ע טאג איז שוין מותר די 11'טע טאג. אף עשירי, אזוי אויך די 10'טע טאג, לא בעי שימור, דארף מען נישט ווארטן נאך א טאג, נאר זי קען זיך טובל'ן ביינאכט נאך די 10'טע טאג, איז זי שוין מותר פאר איר מאן. דאס איז די הלכה וואס מען רעדט דא אין די ברייתא. די זקן און די סנהדרין דרינגען זיך אריין די מחלוקת, ריש לקיש און רבי יוחנן פון די 11'טע טאג. לגבי א פרוי וואס האט געזען די 10'טע טאג, טאמער מען דארף שומרת יום כנגד יום זיין, פאר מען קען זיך מטהר זיין אדער נישט. So לאמיר זאגן, דער סנהדרין האט געפסקנט אזוי ווי רבי יוחנן, און דער זקן האט געפסקנט אזוי ווי ריש לקיש, און האט מתיר געווען דער פרוי די נאכט נאך די 10'טע. אויב אזוי איז דאס א שאלה פון כרת, ווייל א זבה איז אסור פאר איר מאן מיט די איסור כרת just like א נדה, ווייל דער פסוק זאגט כל ימי זוב טומאתה כימי נדתה תהיה, איז מען מרבה כל ימי, יעדע סארט טומאה איז אויך דא א איסור כרת, ממילא it's applicable די דיני כרת. משפט זה הדין, וועלכע גזירה רעדט מען וועגן? פ"ז עמוד ב', דאס איז דער דין די גזירה שווה וואס מען אסר'ט באיסור ערווה בתו מאנוסתו, אויב האט מוליד געווען א טאכטער נישט דורך חופה וקידושין, in other words האט מאנס געווען א פרוי און ס'איז געבוירן געווארן א מיידל און ער וויל יעצט וואוינען מיט איר, איז דא א איסור, מען לערנט עס ארויס פון א גזירה שווה אז ס'דא א איסור כרת. דאמר רבא, אמר לי רב יצחק בר רב דימי, מען רעדט די ערווה וואס מען רעדט וועגן איז בתו מאנוסתו, אתיא לערן איך ארויס דא די איסור דורך א גזירה שווה פון היינו היינו, ואתיא איך לערן ארויס די עונש פון א גזירה שווה פון די ווערטער זימה זימה, so א זקן וואס דינגט זיך מיט די גזירה שווה אויף די גרויסע בית דין האט מתיר געווען א איסור כרת פאר די ערווה פון זיין טאכטער מאנוסתו, ממילא האט ער די דין פון א זקן ממרא און מען גייט אים הרג'נען. בין דם לדם מיינט בין דם נידה, דם לידה, דם זיבה. דם נידה מיינט בפלוגתא עקביא בן מהללאל ורבנן. דתנן האבן געלערנט אין א משנה מסכת נידה דף י"ט עמוד א'. ס'דא פארשידענע מראות דם וואס זענען טמא. אבער וואס איז מיט דם הירוק, א גרינע סארט בלוט, אזא gold yellowish color? עקביא בן מהללאל מטמא, עקביא בן מהללאל זאגט אז דער דין, דער color בלוט איז מטמא די פרוי און זי האט א דין אזוי ווי א נידה. וחכמים מטהרין, דאס הייסט נישט קיין דם נידה. so די איסור נידה פאר איר מאן האט א דין כרת. אויב אזוי, אויב ער דינגט זיך און ער נעמט די opposite side פון די בית דין הגדול, האט ער א דין אזוי ווי א זקן ממרא. דם לידה, בפלוגתא דרב ולוי, די מחלוקת פון רב און לוי, א פרוי וואס זעט בלוט נאכדעם וואס זי האט געבוירן א קינד. דאיתמר, רב אמר, רב זאגט, אונז ווייסט מען אז זכר ווארט מען 7 טעג, און נאכדעם האט זי 33 טעג וואס זי איז ריין אינגאנצן. די 7 טעג איז זי טמא, די 33 טעג איז זי ריין אינגאנצן. ביי א נקבה איז דא 2 וואכן וואס זי איז טמא, און נאכדעם איז דא 66 days, a total of 80, the ratio is 7 to 33, a total of 40, וואס זי איז ריין אינגאנצן. So סיי די בלוט פון די 2 וואכן נאך די לידה, סיי די בלוט וואס קומט נאך די 80 טעג, וואס איז וואס זענען דיין פון דא ביז די סוף פון די 80 טעג, I'm sorry, דאס איז דם טהור, ריינע בלוט, אבער פון ווי קומט די בלוט? So רב האלט מעיין אחד הוא, ביידעס בלוט, סיי די ערשטע 14 טעג, סיי די צווייטע 66 days, ער קומט פון די זעלבע פלאץ, נישטא קיין חילוק במציאות צווישן די בלוט, נאר די זאך וואס split די hairs און מאכט א חילוק צווישן די צוויי, איז ווען איז די בלוט געקומען, די זמן איז וואס איז גורם. און איך לערן ארויס א גזירת הכתוב, אז יעדע בלוט וואס די פרוי זעט אין די 2 וואכן נאך די לידה, התורה טמאתו, האט די תורה געזאגט אז דאס איז טמא. און וואס קומט נאך דעם, והתורה טהרתו. די תורה האט געזאגט, די בלוט וואס קומט נאך די 14 טעג ביז 80 איז אינגאנצן ריין. דאס איז די criteria, די זמן איז וואס איז גורם, צו ס'איז ריין אדער נישט ריין. ולוי אומר, לוי זאגט ניין, שני מעיינות הן. זיי קומען פון צוויי אנדערע פלעצער. די 2 weeks קומט פון איין פלאץ, נסתם הטמא, נאך 2 וואכן מאכט זיך צו די קראן, לאמיר עס רופן, פון די טמא'נע בלוט, ונפתח הטהור, ס'מאכט זיך אויף די קראן פון די ריינע בלוט, נסתם הטהור, ביי די end פון די 66 days מאכט זיך צו די ריינע בלוט, און נפתח הטמא, די faucet מאכט זיך אויף פון די טמא'נע בלוט. So דער מחלוקת פון רב און לוי לגבי טומאה לידה איז נוגע לגבי איסור כרת. טאמער ס'רינט בלוט בשעת ס'גייט אריבער פון די מי טומאה צו מי טוהר אדער נישט, טאמער מען ווערט טמא אדער נישט. So לויט לוי, היות ס'רינט פון 2 וואכן נאכדעם, איז עס דם טמא, ווייל ס'קומט פון א מעיין הטמא. לויט רב, even though ס'איז פון די זעלבע פלאץ, אבער סוף כל סוף, די זמן איז דער מכריע און זאגט אז מ'איז ריין, קומט אויס צו א מחלוקת אין דיני כריתות. טאמער ער דינגט זיך מיט די גרויסע בית דין, גייט מען אים הרג'נען אויף דעם, ווייל ס'איז דא א דין כריתות און א דין שוגג פון א קרבן. דם זיבה, ווי איז די מחלוקת? So א פרוי וואס זעט דם בשעת'ן געבוירן, אויב דאס קומט צוזאמען מיט די חבלי לידה, זאג איך ס'איז דם לידה און נישט קיין דם זיבה, און ממילא האט זי א דין טומאה לידה, נישט קיין דין טומאה זיבה. אבער אויב פאר די לידה האט זיך די צער, די labor pain זיך בארואיגט, איז נתגלה געווארן לכאורה אז דאס איז נישט קיין דם לידה, ס'איז דם זיבה, ווייל דם לידה קומט אלעמאל מיט pain. So יעצט איז דא א מחלוקת, וויפיל זמן פאר די לידה דארף זיך די body בארואיגן אז ס'זאל זיין considered דם זיבה. So בפלוגתא דרבי אליעזר ורבי יהושע דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת נדה. קשתה, אויב זי האט געהאט terrible חבלי לידה, זי האט געזען בלוט בזמן צערה, 3 ימים, 3 טעג straight, בתוך 11 יום אין די טעג פון זיבה, אויב זי האט געבוירן גלייך נאך די pain, ווערט זי נישט קיין זבה דורך די בלוט, ווייל איך גיי זאגן, די בלוט וואס זי זעט איז דם לידה, נישט קיין דם זיבה. אויב אם שבתה, זי האט זיך בארואיגט פון צער לידה, מעת לעת 24 hours, וילדה, נאכדעם האט זי געבוירן בתוך קושי, און סיי האבן זיי זיך סיי האבן זיי געבוירן with labor pain, סיי האבן זיי געבוירן מיט רואיגקייט, הרי זו יולדת בזוב, ווייל זי האט א דין, חוץ פון די דין יולדת, האט זי אויך באקומען א דין זבה וועגן די בלוט וואס זי האט געזען די 3 טעג during the pain, ווייל ס'איז קלאר געווארן אז די צער וואס איז געווען אין יענע צייט איז נישט געווען קיין צער לידה, ווייל זי האט זיך בארואיגט נאכדעם, וואס דען איז געווען דם זיבה, דברי רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, זי האט נישט קיין דין פון א זוב, נאר טאמער ס'איז געווען 3 טעג לילה ויום, עס איז געווען א break פון א 24-hour period, נישט 24 hours, נאר עס דארף זיין א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט. לילה ויום גאנצע, דעמאלטס וועט מען זאגן זי האט א דין וזיבה. און דווקא אויב עס איז געווען כליל שבת ויומו, דאס הייסט אז די טאג קומט נאך די נאכט, נישט אז ערשט איז געווען טאג און נאך דעם נאכט, אבער טאמער האט זי זיך נישט בארואיגט פון צער א גאנצע נאכט און א טאג, אפילו אויב עס איז געווען א מעת לעת, ווערט זי נישט קיין זבה מיט דעם, ווייל דאס הייסט נישט קיין שופי, דאס הייסט זיך נישט בארואיגן. עס פירט אויס די משנה, שבתה, ווען מען זאגט אז עס האט זיך בארואיגט, רבי אליעזר רבי יהושע קריגן זיך אריין, עס ווערט מיט דעם א זבה אדער נישט, מיינט ששבתה מן הצער, she calmed down פון די צער לידה, ולא, זי האט זיך נישט, ולא מן הדם, די בלוט האט נישט אויפגעהערט. נאר וואס דען, די זאך איז נישט תלוי נאר אין די צער, די pain אליינס. So אויב בית דין הגדול האט געפסקנט אזוי ווי רבי אליעזר, אז די פרוי וואס ששבתה מעת לעת האט געבוירן, און נאכדעם האט זי א דין אזוי ווי א יולדת בזוב, דער זקן דינגט זיך מיט דעם און זאגט זי ווערט נישט קיין זבה, ער פסקנט אזוי ווי רבי יהושע, אויב אזוי איז א זקן ממרא, מען רעדט דא וועגן דיני כריתות און ממילא איז נוגע לגבי כריתות. בין דין לדין, בין דיני ממונות לדיני נפשות, בין דיני מכות. דיני ממונות, וואס מיינט דאס? ווי איז שייך זאל זיין א דין כריתות ביי געלט זאכן? בפלוגתא דשמואל ורבי אבהו, דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט דף ג' עמוד א', שניים שדנו, צוויי מענטשן וואס האבן געהאט א, צוויי דיינים וואס האבן געפסקנט דיני הלוואות, דיניהם דין, even though אפיציעל דארף זיין א בית דין פון דריי, אבער צוויי האבן געפסקנט, it's okay, די דין איז א דין, אלא שנקראין בית דין חצוף, זיי האבן עובר געווען אויף א תקנות פון חכמים וואס דארפן אפיציעל זיין פון דריי. So וואס איז די, וואס ווי גייט צוקומען צו די דין פון דין כריתות? ורבי אבהו אומר, רבי אבהו זאגט, דברי הכל אין דיניהן דין. דער דין איז נישט קיין פסק, קומט אויס אויב זיי האבן צוויי האבן גע'פסק'נט עפעס א דין פון א הלוואה, און זיי האבן ארויסגענומען געלט פון ראובן און געגעבן פאר שמעון, לויט שמואל איז די דין א גוטע דין, די געלט באלאנגט יעצט פאר דער צווייטע. so אויב דער צווייטע איז געגאנגען, דער וואס האט באקומען די געלט, און מקדש געווען א פרוי מיט די געלט, איז די פרוי fully מקודשת. לויט רבי אבהו איז עס גזל, ס'איז נישט קיין דין, מען פסק'נט נישט אזוי, ווייל ס'דארף זיין א full fledged בית דין. אויב גייט ער מקדש זיין א פרוי מיט די געלט, איז אזוי ווי ער האט מקדש געווען מיט גזל און זי איז נישט מקודשת. so דער זקן וואס האט זיך געדינגען מיט די סנהדרין, מיט רבי אבהו און שמואל, האט א דין ווי א זקן ממרא, ווייל מ'איז דא דן מיט א דיני אשת איש, וואס איז א ריכטיגע שאלה פון כריתות. דיני נפשות, וויאזוי איז שייך א דין פון כריתות, בפלוגתא דרבי ורבי נתן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר, רבי זאגט שטייט לגבי דער וואס וויל הרג'נען ראובן, בטעות האט ער געהארגעט שמעון, ונתת נפש תחת נפש, רעדט מען נישט וועגן ממש הרג'נען, נאר וואס דען מען רעדט וועגן ממון, מען גייט באצאלן געלט פאר די יורשים פון דער וואס איז געהארגעט געווארן, מען גייט אפשאצן וויפיל איז ער ווערט געווען אלס א עבד אויב מען וואלט אים געהארגעט, אויב מען וואלט אים פארקויפט אלס א עבד, און דאס דארף מען געבן פאר די יורשים, אבער מען גייט נישט הרג'נען די רוצח, ווייל ער האט נישט געמיינט אים צו הרג'נען בכלל, ער האט געמיינט צו הרג'נען א צווייטע, ממילא איז ער פטור, איז ער פטור ממיתה. אתה אומר ממון, דו זאגסט אז מען דארף באצאלן געלט או אינו אלא נפש ממש, קען זיין מען דארף יא literally הרג'נען. so נעמען נתינה למעלה שטייט לגבי ווען מען שטויסט א טראגעדיגע פרוי און די קינדער קומען ארויס, ונתן בפלילים, די בית דין גייט פסק'נען, און שטייט דארט ונתן, ונאמר נתינה למטה, ביי אונזער פסוק שטייט אויך א לשון פון נתינה, מען גייט געבן, מה להלן, אזוי ווי ביי די טראגעדיגע פרוי רעדט מען וועגן געבן וואס, ממון, מען גייט געבן די דמי ולדות פאר די מאן, אף כאן, אזוי אויך דא רעדט מען אויך ממון, מען גייט געבן געלט פאר די יורשים. די חכמים דינגען זיך, און לשיטתם דער וואס האט געוואלט הרג'נען ראובן האט געהארגעט שמעון איז חייב מיתה. so ווען מען זאגט נפש תחת נפש מיינט literally הרג'נען נישט קיין געלט. so אויב אזוי אויב די יורשים פון די וואס איז געהארגעט געווארן גייט צו צו די רוצח און כאפט אוועק געלט פון אים פאר די value פון די נהרג. לויט די חכמים איז עס ממש גזל. לויט רבי איז דא א חיוב ממון און זיי האבן עס געמעגט נעמען. קומט אויס מחלוקת פון רבי און די רבנן איבער דיני נפשות קען צוקומען צו א איסור כרת ווייל אויב זיי גייען מקדש זיין א פרוי מיט די געלט וואס זיי האבן געכאפט פון די רוצח, אויב ס'איז געגזלטע געלט איז זי נישט מקודשת, אויב אזוי אז איינער וואוינט מיט איר איז עס נישט קיין אשת איש, אויב זי איז יא מקודשת איז זי א רעגולער אשת איש, ממילא איז א דין כרת, קען ער ווערן א זקן ממרא וועגן דעם. דיני מכות, בפלוגתא דרבי ישמעאל ורבנן, דתנן האבן געלערנט אין מסכת סנהדרין, מכות, אויף א עבירה פון א לא תעשה בשלושה דארף מען האבן דריי רבנים. משום רבי ישמעאל אמרו, ס'דארף זיין ווען מ'געבט מלקות בעשרים ושלושה 23. קומט אויס לויט רבי ישמעאל א בית דין פון דריי וואס האט געגעבן מלקות האט נישט געהאט קיין רעכט דאס צו טון, אויב אזוי זענען זיי responsible צו באצאלן געלט פאר דעם פאר די מענטש וואס האט באקומען מלקות based אויף זייערע פסק. אויב זיי גייען אוועקכאפן געלט פון די דיינים גייט זיי קענען מקדש זיין א פרוי, אבער לויט די חכמים בדיעבד איז דריי אויך גענוג אויף דעם, זענען די רבנים גארנישט שולדיג, אויב האבן זיי געכאפט געלט איז עס גזל. so די מחלוקת קען אויך צוקומען צו א איסור כרת ווייל אויב מען גייט מקדש זיין א פרוי מיט די געלט וואס דו האסט געכאפט איז זי א אשת איש אדער נישט. בין נגע לנגע, בין נגעי אדם, נגעי בתים, נגעי בגדים. נגעי אדם איז די מחלוקת בפלוגתא דרבי יהושע ורבנן. דתנן האבן געלערנט אין מסכת, א משנה מסכת נגעים, די ווייסע האר וואס קומט אויף די פלעק איז א סימן טומאה. אבער אם בהרת קדם לשער הלבן, אויב קודם איז געקומען די פלעק פאר די ווייסע האר, נאכדעם האט זיך די האר איבערגעדרייט אויף יענע פלאץ, דעמאלס איז די נגע טמא. אם שער לבן אויב ערשט איז געווען די ווייסע האר קדם לבהרת פאר די פלעק, טהור איז די נגע ריין. ספק איך ווייס נישט אויב עס איז ריין אדער נישט, איז ער טמא. רבי יהושע אומר כהה ער איז ריין און דאס ער גייט נישט זיין טמא. מאי כהה? וואס מיינט רבי יהושע ווען ער זאגט אז די נגע איז געווארן שוואך? מען רעדט נישט דא אז ס'האט זיך גע change ט די color. אמר רבא, רבא האט געזאגט, כהה מיינט אז טהור ער ווערט ריין. so אויב די זקן די סנהדרין דינגען זיך אויף די שאלה טאמער ער איז ריין אדער נישט ווען די ווייסע האר איז געקומען פאר די נגע, און דער מצורע איז אריינגעגאנגען אין די בית המקדש, טאמער איז ער טמא איז ער חייב כרת, טאמער איז ער נישט טמא איז ער נישט חייב כרת, so ווייטער די מחלוקת קען ער ווערן א זקן ממרא מען זאל הרג'נען אויף דיני כריתות. נגעי בתים קען זיין די זעלבע שאלה, א similar שאלה, בפלוגתא דרבי אלעזר ורבי שמעון ורבנן, דתנן האבן געלערנט אין מסכת נגעים. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט, לעולם אין הבית טמא, די הויז ווערט נישט טמא מיט טומאת נגע, עד שיראה כשני גריסין, ביז די שיעור וועט זיין די size פון צוויי בונדלעך, על שתי אבנים אויף צוויי אנדערע שטיינער, בשתי כתלים בקרן זווית, אבער ס'מוז זיין at the corner פון א corner ווי צוויי ווענט קומען זיך צוזאמען, אורכו, די לענג פון די נגע זאל זיין כשני גריסין אזוי ווי צוויי בונדלעך, ורחבו, און יעדע וואנט זאל נישט זיין ווייניגער ווי כגריס, אזוי ווי א גריס, אזוי ווי איין בודל, ס'זאל צווישן ביידע עטס זיין two by two. so לויט די חכמים, אפילו אויב די נגע איז נישט אין די קרן זווית, און אלעס איז אויף איין וואנט, מיט דעם אלעם איז די נגע יא טמא. Now מאי טעמא דרבי אלעזר ברבי שמעון, פארוואס האלט ער אז וויאזוי ווייסט אז די נגע מוז זיין דווקא בקרן זווית? ווייל כתיב שטייט אין פסוק קיר, ומראיהן שפל מן הקיר. וכתיב שטייט אין פסוק אנהייב פסוק קירות, והנה הנגע בקירות הבית. Now איזהו קיר שהוא כקירות, וועלכע איין פלאץ שטייט איין וואנט און איין פלאץ שטייט צוויי ווענט, וועלכע וואנט איז אזוי ווי צוויי ווענט? הוי אומר זה קרן זווית דארט ווי די צוויי ווענט קומען זיך צוזאמען. So אויב די זקן האט גע'פסק'נט ביי א נגע וואס מ'האט געזען די וואנט נישט אין די קרן זווית, אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון און די סנהדרין האבן גע'פסק'נט אזוי ווי די חכמים, גייט עס זיין א זקן ממרא ווייל אויב ער גייט אריינגיין און ער די חכמים האט מטהר געווען און ער גייט אזוי אריינגיין אין בית המקדש און ער איז really טמא איז דא א איסור כרת איז שייך כריתות אפילו בנגעי בתים. נגעי בגדים איז אויך דא שייך בפלוגתא דר' נתן בן אבטולמוס ורבנן. דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא ר' נתן בן אבטולמוס אומר מנין וויאזוי ווייסט מען לפריכי בגדים פ"ח עמוד א' ווען ס'דא א צרעת אויף א בגד און ס'גייט אריבער די גאנצע בגד שהיא טהורה אז ער איז ריין וויאזוי לערן איך עס ארויס פון א גזירה שווה? ווייל נאמר קרחת וגבחת באדם, ביי נגעי אדם שטייט די לשון קרחת וגבחת, ונאמר קרחת וגבחת בבגדים שטייט א similar לשון ביי בגדים. מה להלן אזוי ווי ביי א מענטש פרח בכולו אויב די גאנצע body מראשו ועד רגלו איז איין גרויסע נגע, טהור גייט עס זיין ריין. אף כאן אזוי אויך ביי די בגדים פרח בכולו אויב די גאנצע בגד איז געווארן מיט א נגע טהור גייט עס אויך זיין ריין. So די חכמים דינגען זיך און האלטן אז טאמער ס'איז די גאנצע בגד גייט עס נישט מטהר זיין. ס'איז נאר א טהרה דווקא ביי א מענטש נישט ביי בגדים. But טאמער ס'איז געווען ביי א בגד די גאנצע זאך האלטן די חכמים גייט די גאנצע בגד גייט נאך אלץ זיין טמא. קומט אויס לויט די חכמים אויב איינער גייט אריין די בית המקדש מיט א בגד וואס איז דא צרעת אדער די נגעי אדם מיט א די מענטש האט געטאטשט די בגד וואס איז געווען אינגאנצן ווייס און איז אריינגעגאנגען אין די בית המקדש איז ער חייב כרת. So אויב די זקן און די סנהדרין קריגן זיך אריין אין די מחלוקת און די זקן פסק'נט אזוי ווי רבי יונתן איז א זקן ממרא ווייל ס'איז נוגע פאר איסור כריתות. אין די מגילה שטייט אל תדמי בנפשך, מרדכי האט געזאגט צו אסתר, זאלסט נישט מיינען, להמלט בבית המלך, דו וועסט דיך קענען באהאלטן אין די קעניג'ס פלאץ מכל היהודים. So מרדכי זאגט פאר אסתר, טראכט נישט דו גייסט געראטעוועט ווערן, דו וועסט דיך באהאלטן דארט אין דעם פאלאץ, it's not gonna help you. אבער לכאורה די לשון אל תדמי איז א אינטערסאנטע לשון, לכאורה וואלט ער געדארפט זאגן א פשוטע לשון, אל תחשובי, אל תחשבי, טראכט נישט אז דו גייסט דיך ראטעווען, און וואס איז דער תדמי, לכאורה וויל עפעס דרשיני, ס'זאגט, שרייט דרשן מיך. So די הייליגע שר שלום פון בעלז זאגט, שטייט אין תיקוני זוהר, אז יעדע מאל וואס אחשורוש האט געוואלט וואוינען מיט אסתר, האט זי געשיקט א שד, א נקבה, אנשטאטס איר. אבער מרדכי האט איר געזאגט, יעצט ווען די ישועה דארף יעצט קומען, איז נישט גענוג זאלסט שיקן דיין שין דלת, דו אליינס זאלסט גיין. האט מרדכי געזאגט, don't use די פאלשע, דיין דמות, דער וואס איז אזוי ווי דיר, דער שד וואס דו האסט גענוצט ביז יעצט, פארוואס נישט? ווייל ס'קומט מיט די פון די צייט פון די סטרא אחרא, יעצט דארפסטו אליינס גיין, ווייל די ישועה מוז קומען פון א הייליגע מקור, ממילא אל תדמי בנפשך, שיק נישט דיין פאלשע מענטש זאל גיין אנשטאטס דיר, נאר זאלסט אליינס גיין. So אביסל פורימ'דיגע תורה האט רבי רפאל גארדאן, דער טאטע פון רבי דוד שמואל געזאגט, פארדעם זאגט מען בריחה אסתר בעדי, ווייל אסתר איז געגאנגען מיט די אייגענע body אליינס דעם מאל, נישט זי האט געשיקט איר שליח. On that note, א פרייליכן פורים, אם ירצה השם איך וועל מודיע זיין מארגן אינדערפרי ווען פונקטליך מען וועט לערנען. Thank you for listening, קיינער זאל נישט פילן קיין pressure צו קומען please, דער וואס קען will be greatly appreciated, but zero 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 pressure. Thank you. א פרייליכן פורים.